Sekolah bagus wan ruangan belajarnya banyak ternyata kada menjamin akan diminati warga untuk menitipkan anaknya bersekolah di tempat tersebut. Contohnya SMP Negeri 28 Kemuning Banjarmasin yang berada di kawasan padat penduduk ini hanya memiliki sekitar 150 orang peserta didik. Sementara ruang belajar nang tersedia sebanyak 18 buah, namun hanya enam nang terpakai. Sekolah bagus wan ruangan belajarnya banyak ternyata kada menjamin akan diminati warga untuk menitipkan anaknya bersekolah di tempat tersebut. Contohnya SMP Negeri 28 Kemuning Banjarmasin nang berada di kawasan padat penduduk. Sekolah nang berlokasi di Jalan Kelayan A Gang Laila, Kelurahan Murung Raya, Banjarmasin Selatan ini hanya memiliki sekitar 150 orang peserta didik. Sementara ruang belajar yang tersedia sebanyak 18 buah, namun hanya enam nang terpakai. Padahal letak sekolah ini sangat nyaman wan luas. Hanya bagian halaman tengah sekolah terkadang kada bisa digunakan bila banyu pasang. Kepala SMP Negeri 28 Banjarmasin Sumadi wayah ditakuni Prima TV di sela-sela menerima kunjungan salah seorang anggota DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Sabtu, 10 September 2022, mengaku sangat sulit mencari siswa nang masuk ke sekolah ini dikarenakan kalah bersaing dengan sekolah-sekolah nang sudah mapan. Sumadi menyatakan sudah mempermudah persyaratan supaya kuitan siswa mau menyekolahkan anaknya di tempat ini, namun warga tetap mencari sekolah nang lain. Walaupun baru beberapa bulan menjadi kepala sekolah di tempat ini, ujar Sumadi, dirinya kada akan berpangku tangan dalam menghadapi permasalahan ini. Ke depan akan dibuat promosi besar-besaran melalui spanduk maupun sosial media supaya warga tertarik menitipkan anaknya untuk belajar di sekolah ini. Dan untuk sekolahan kita ini saya beri kelonggaran. Masalahnya bila kada baju ibaratnya lah saya terima. Yang penting ada ijazah. Bebaju apapun kuterima. Yang penting berijazah. Jadi semua masyarakat tahu bahwa sekolahan kita terima apa adanya. Supaya banyak muridnya, Pak. Supaya banyak murid, supaya lebih maju. Saat ini muridnya ada berapa, Pak? 150-an. Berapa kelas itu, Pak? Enam kelas. Iya. Enam rombel ya. Enam rombel. Kelas 7-nya dua kelas, 7A dan 7B. Kelas 8-nya dua kelas, 8A, 8B. Kelas 9-nya dua kelas, 9A dan 9B. Berarti masih banyak ruangan-ruangan yang kosong sini, Pak? Iya, sebetulnya kelas ini banyak, tapi tidak terpakai karena muridnya kurang. Terus untuk memeliharanya gimana, Pak, dengan kekosongan ini? Ya, seadanya. Sumadi pun berharap adanya bantuan dari pemerintah kota untuk membenahi infrastruktur nang mungkin dinilai warga masih kurang di SMP Negeri 28 Kemuning Banjarmasin. Anggota DPRD Banjarmasin Abdul Muiz menyatakan sangat menyayangkan banyaknya ruang belajar nang masih kosong di sekolah ini lantaran sepinya peminat. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun memaklumi kada mudah mengatasi permasalahan ini karena kepala sekolahnya hanya beberapa bulan menjabat sehingga kada semudah membalikkan telapak tangan. Kalinya banyu pasang. Iya. Nah, jadi ngalih, seperti ngalih. Sekolahnya ganal, luar biasa, bagus. Ini harus muridnya 400 orang. Iya, bisa 400, 400, 500. Sampai kelasnya pun ada kada terpakai. Kan yang muridnya kurang, berapa kalau salah? Sekarang 150. 100? 50. Nah, 150. Yang terpakai hanya enam kelas. Sedangkan jumlah kelas di sini ada 18. Berarti masih kosong 12. Nah, bagaimana sini supaya Pak, Ya. Persoalan lah. Artinya masyarakat tuh meningkatkan. Tapi ulun dangar sidin ini sudah luar biasa. Di SMP 30 luar biasa. Alhamdulillah, mudah-mudahan di sini kan sidin hanya pindah. Ada kaum muda nang lama. Harus makan waktu 2-3 tahun gitu nah. Mudah-mudahan apa yang seperti di SMP 30 beliau bawa ke sini. Amin, amin. Abdul Muiz menambahkan, akan secepatnya membicarakan permasalahan ini dengan instansi terkait, terutama terkait perbaikan halaman tengah sekolah, supaya peserta didik bisa melakukan upacara wan berolahraga.